le printemps de Pain. En toute saison, la nature nous dévoile que ce qui est délicieux pour certains peut paraître au contraire répugnant à d'autres. T'es dégoûtant. Quel délice! Mes cœurs. Poum, Sing-Si a raison. Comment tu fais pour manger des choses pareilles? C'est succulent, vous n'y connaissez rien. Les champignons, c'est presque aussi bon que le miel tout frais. Mes pains! Oh, t'inquiète pas pour moi, Poum. Tout va bien. Tant mieux, mais mes champignons... Aïe, Rends-moi mon goûter. Pourquoi tu manges pas plutôt des glands? Mais hier, tu devrais goûter. Tiens, regarde, en voilà un beau. Ah, ça va, j'ai rien. Parle pour toi, moi j'ai très mal. Kaliska, j'ai rien trouvé de ce côté. Eh bien alors, dans ce cas, il va falloir qu'on s'intéresse de plus près aux arbres à glands. Quoi? On va manger des fruits secs? Bien sûr que non, sombre crétin. Mais je connais des proies faciles qui en raffolent. Suivez-moi. Et voilà, Poum, c'est fini, détends-toi. Eh ben, tu pourrais pas faire plus attention? C'est pas ma faute, je peux pas m'arrêter de manger ces bourgeons, j'adore ça. Mais tu vas encore blesser quelqu'un avec tous tes piquants. Pourquoi vous n'allez pas jouer ailleurs si vous avez vraiment peur que je vous tombe dessus? Tu sais bien que c'est notre endroit préféré. C'est un super coin à champignons en plus. Et puis nos parents sont tout près. T'as compris, Pain? C'est plutôt toi qui devrais partir. Alors ça, désolé, mais vous y arriverez pas. On va te trouver un autre endroit. Salut les amis, qu'est-ce qui vous arrive? C'est Pain. Il veut à tout prix manger des glands et il arrête pas de nous tomber dessus avec tous ses piquants. Eh, mais je le fais pas exprès. Il existe une solution très simple. T'as ton cas. Wombly, te serait-il possible de trouver le genre d'arbre qui plaît à Pain? Oui, bien sûr, je m'en occupe. Qu'est-ce que je dois chercher exactement? Un arbre à glands. Ah oui, c'est ça, des bourgeons. C'est bon, j'y vais. Youhou! Brrrri! Des glands, il y en a partout. Ouais. Merci, Wombly. À ton service. Toi, au moins, tu as fait quelque chose pour m'aider. Non mais vous parlez d'un ingrat celui-là. Laisse tomber, Poum. Viens, on va jouer. Ouais, amuse-toi bien avec tes glands. Ah.
Tatonka. Tu devrais peut-être remercier tes amis, Pain. Oui, c'est vrai, tu as raison. J'ai peut-être été un peu injuste. Surtout avec Poum. Comment je peux me rattraper? Eh bien, c'est à toi de trouver, réfléchis. Mais oui, bien sûr. Des coyotes! Ils sont à la recherche de nourriture. Mais les coyotes mangent les porcs épics. Et alors? Qu'est-ce que ça peut faire? Ne regardez pas comme ça, si on peut plus rigoler. Coucou. Excusez-moi, j'ai pas été très chouette avec vous, et surtout avec toi, Poum. Alors j'ai pensé que... Écoute, il faut que... Non, écoute-moi d'abord, tu veux? Tu ferais n'importe quoi pour du poisson, pas vrai? Eh bien, je connais un endroit de la rivière où il y en a plein. Alors tu me suis? Attends-moi, mon copain. J'arrive. Mais et les coyotes? Poum les a complètement oubliés, ceux-là. En tout cas, il y a une chose qu'il a pas oubliée, c'est son estomac. Eh, les copains, écoutez-moi. Je crois que j'ai une idée pour que les coyotes les laissent tranquilles. Eh bien, regardez-moi ça. Je vous avais bien dit que c'est dans les arbres qu'on trouverait notre repas. Quand vous avez raison, vous faites pas semblant, chef. On va t'avaler tout rond, mon petit copain. Qu'est-ce qu'on fait, chef? T'es trop super, oncle Mato. Tu leur as flanqué une dossier frousse. Ton plan a marché du tonnerre, Wanji. Et maintenant, où sont tous les poissons que tu m'as promis? Il y a une petite crique un peu plus loin. Suis-moi. C'est bon là, les coyotes sont partis, c'est sûr. Oui, Pain. Et tu peux me croire, on va pas les revoir dans le coin avant longtemps. Maintenant que tu es tranquille, tu vas pouvoir te goinfrer de bourgeons. Merci les amis. Vous les arbrisseaux, les buissons, je vous préviens. Pain l'insatiable passe à l'attaque. Oh non, c'est pas vrai, il recommence. Tatonka. Que t'arrive-t-il cette fois, Pain? Il y a plein de corbeaux sur mon nouveau territoire. Il ne faut pas les déranger, ils font leur nid. Eh oui, c'est ainsi. Ce qui paraît délicieux à certains peut au contraire se révéler répugnant pour d'autres. Je vous préviens, je suis pas prêt de manger des vers. Le comportement des louveteaux. Même si les louveteaux passent les premières semaines de leur vie près de leur mère sans voir ni entendre, ils étendent très vite leur territoire de jeu et de découverte. Seul le couple dominant donne naissance à des louveteaux. Au sein de la meute, tous les individus participent à l'éducation des jeunes loups. Même les enfants de l'année précédente aident les adultes en jouant avec les petits et en les surveillant. Dès l'âge de 6 mois,
le louveteau commence à apprendre les comportements qui lui serviront une fois adulte. Il découvre son environnement et les proies des loups comme les élans. Il développe aussi son odorat, qui lui servira ensuite pour la chasse, et apprend à connaître les limites du territoire de la meute. Le louveteau atteint sa taille adulte vers 1 an et participe aux activités de la meute. Mais il faudra attendre qu'il ait environ 3 ans pour devenir adulte. La nature nous réserve bien des surprises. À bientôt pour d'autres découvertes dans le monde de Tatanka. Une histoire à dormir debout. Tout le monde sait dans nos contrées qu'il faut être au moins 2 pour que vive une légende. L'un pour la raconter et l'autre pour y croire. Je vois pas où est Parrain. Et toi, Sinxi? Moi non plus. Mais quelque chose me dit que notre amie la boule piquante n'est pas très loin d'ici. Poum, qu'est-ce que t'en penses? Avec mon 6e sens, je peux détecter tout ce qui se mange, ma porc-épice. Avouez que je vous ai bien eu. N'importe quoi. On n'a même pas eu peur. D'accord, tu as fait ton petit effet de surprise, mais c'est tout, qu'est-ce que tu crois? Il en faut plus que ça pour effrayer un loup. Ah ouais, très bien. Alors dans ce cas, vous êtes assez courageux pour écouter la légende du monstre de l'hiver. Ah, vas-y, raconte, c'est quoi cette histoire? Aux premières morsures du froid, le monstre de l'hiver sort de son repère, tenaillé par la faim, et s'apprête à dévorer les jeunes louveteaux curieux de ces terribles crocs de glace. La bête vit tout en haut de la montagne, dans une caverne extraordinaire qui est pleine de nourriture. T'as inventé cette légende pour nous faire peur. Ouais, on y est déjà allé des tas de fois dans la montagne et ton monstre, on l'a jamais vu. Bah ouais, évidemment, parce qu'il vit tout en haut, au sommet, là où vous êtes jamais allé, c'est pour ça. On n'a qu'à aller voir si cette super grotte existe vraiment. Comme ça, on sera fixé. Je suis partant, Wanji. Ouais, moi aussi. Hein? J'y crois pas. Attendez, il a bien parlé d'une caverne pleine de nourriture. Ça tient pas debout, laisse tomber. Yamni a raison. On n'y croit pas une seconde à ta légende. Ah ouais? Eh bien, moi, je suis sûre qu'elle est vraie. Et Parrain va se faire une joie de nous conduire à l'instant jusqu'à cette fabuleuse caverne. Vous vous rendez pas compte, c'est un endroit très très dangereux. Faut être clair, Parrain. Elle existe, cette grotte, oui ou non? Bah bien sûr que oui, puisque je vous le dis. Donc? D'accord, je vais vous y conduire. Et les amis, je préférerais que cette expédition reste entre nous. Vous voyez ce que je veux dire? Ah, pourquoi? Bah parce que déjà l'ascension va être très pénible et en plus il va faire très très froid là-haut. Regardez! Tatanka! Hein? Bonjour les enfants. Qu'est-ce que vous faites dans la montagne? Oh, on faisait une balade pour se dégourdir les pattes. C'est ça, un petit tour tranquille. Pour ramasser des pommes de pin. Des pommes de pin, vraiment? Oui, pour les manger, on adore ça. On adore ça. N'importe quoi, c'est les écureuils qui mangent les pommes de pin. Très bien. Mais si vous voulez éviter une indigestion, essayez de ne pas trop en manger. Compte sur nous, Tatanka. On sera très prudents. Et merci, hein. Allez les amis, encore un petit effort. Elle est encore loin, ta bête de montagne. Je sais pas vous, mais moi, j'y vois plus rien. Non, on y est presque. Venez. Mato. Ça doit être l'altitude qui me donne des visions.
être bien au chaud dans nos tanières. Hey! Il y a de la nourriture par ici, les copains! Une grotte. Ouf! Mes chers amis, permettez-moi de vous présenter la caverne du monstre de l'hiver. Ça fait pas peur, il est tout petit ton repère de monstre. Bah, tant mieux! Une petite grotte, ça veut dire une petite bête. Allez, on va voir s'il y a vraiment de la nourriture à l'intérieur. Eh oh, y a quelqu'un? C'est ça ta caverne fantastique? C'est ça? T'es sûr que c'est là que vit ton terrible monstre au croc de glace, pas hein? Vous avez raison. J'ai l'impression que j'ai fait une erreur. Parce qu'en fait, la grotte du monstre est là-bas. Vous voulez pas faire demi-tour, les amis? Non, pas question. On va pas abandonner après avoir fait tout ce chemin. J'ai une idée. On n'aura qu'à revenir au printemps pour aller à la grotte. Venez, on rentre à nos tanières. Fais ce que tu veux, Pain. Nous, on continue. Oh, j'ai jamais vu des têtus pareils. Ah, la bête, là, devant moi, elle existe. À l'aide, au secours. C'est le monstre, je l'ai vu. T'es sûr que c'était pas plutôt un lièvre ou une petite souris? Si c'est une souris, alors elle est carrément très grosse. Regardez. Waouh! Ça, c'est une grotte extraordinaire. Mais alors, la légende disait vrai. Eh, Singsi, Wanji, Poum, venez voir par ici. Cette fois, j'ai trouvé la caverne. Oh, ils sont très mal élevés. Vous voyez, je vous l'avais dit qu'on trouverait le repère du monstre. Oui, mais il a rien d'extraordinaire, c'est rien qu'une grotte. Et y a pas de nourriture comme tu l'avais promis. C'est que j'ai faim, moi. Perdons pas de temps, on rentre. D'accord, peut-être que la caverne est vide, mais vous voyez bien qu'elle est quand même gardée par une bête féroce. L'esprit du grand ours. Rien à craindre, il nous fera pas de mal. Il est inoffensif. Allez, debout. Plus vite, le grand aigle rôde peut-être encore dans le coin. T'as raison, dépêchons-nous. Tatonka! Alors, les enfants, comment s'est passée votre petite cueillette de pommes de pin? On t'a menti, Tatonka. On cherchait la grotte fabuleuse du monstre de l'hiver au croc de glace. Mais tout ce qu'on a trouvé, c'est la caverne du grand ours blanc. D'ailleurs, il n'est pas féroce du tout, contrairement à ce que disait Pain. Vous savez, les monstres au croc de glace n'existent pas réellement. En revanche, je connais une petite créature qui a l'imagination très fertile. Ouais, c'est vrai, j'ai inventé toute cette histoire. Eh, attention, l'aigle fonce sur nous. Tu vois, Wanji, aujourd'hui tu as appris une leçon très importante. Il faut être au moins deux pour faire vivre une légende. L'un pour la raconter et l'autre pour y croire. Les différences entre les ours noirs et les grizzlies. Dans les plaines d'Amérique du Nord,
se côtoient deux forces de la nature, deux ours. L'ours noir et le grizzly. Découvrons les différences entre ces deux espèces. Ils se distinguent notamment par leur taille et leur poids. L'ours noir peut atteindre 2 mètres de haut et peser un maximum de 250 kilos. Le grizzly excède largement cette taille et peut atteindre les 500 kilos. L'ours noir, comme le grizzly, peut avoir un pelage de couleur variable et il n'est pas toujours évident de les dissocier. Par contre, le grizzly possède une bosse entre les deux épaules que l'ours noir n'a pas. Le museau de l'ours noir est plus pointu que celui du grizzly. Il lui sert à attraper baies et insectes avec une grande facilité. Les deux ours courent vite, dépassant les 55 km/h. En revanche, l'ours noir est un bien meilleur grimpeur que son cousin, notamment grâce à ses longues griffes sur ses 5 doigts. Ces ours, même s'ils partagent leur territoire, possèdent chacun leurs propres caractéristiques. La nature nous réserve bien des surprises. À bientôt pour d'autres découvertes dans le monde de Tatanka. Pain le téméraire. Ce qui différencie le brave du téméraire, c'est que le brave connaît la peur, il l'affronte et la maîtrise. Le téméraire, lui, ignore la peur. Il se comporte avec insouciance, tel un jeune Mustang fougueux dans la prairie. Ou comme ce jeune lièvre sans cervelle. La prochaine fois, il prendra exemple sur son frère et restera sur ses gardes. Ah zut, je l'ai raté. Tatanka? Eh bien, où courez-vous comme ça? On cherche Pain, le porc épique. Tu l'aurais pas vu? Il me semble l'avoir vu jouer près de la rivière, avec tes sœurs Yamni et Topa. Merci, Tatanka. Suivez-moi, vous autres. À ton tour, Pain. Non, merci. Ne crains rien, c'est pas très profond. Non, en fait, pour l'instant, je préfère rester un peu au soleil. Ah oui, vraiment? Tu vas voir. Oh, arrêtez, quoi. Vous allez encore me mettre en boule. Quand j'aurai envie de me baigner, j'irai. Je peux même plonger dans les rapides si je veux. J'ai pas peur. Non mais vous l'avez entendu, quel froussard ce Pain. Regardez, on va rire. Vous avez vu? C'est génial, ça marche à tous les coups. Mort de rire. Prendre le coup de la boule. Wanji, ça va pas la tête de me faire une peur pareille? C'est vrai, c'est vraiment pas malin comme blague. Ah, qu'est-ce que tu veux? C'est comme ça. Faut pas trop en demander à un garçon. Tu veux que je te dise, Pain? T'es aussi poltron qu'une fillette. Qu'est-ce que tu entends par t'es aussi poltron qu'une fillette? Est-ce que par hasard tu voudrais dire que les filles sont moins courageuses que les garçons? Ben oui, évidemment. Tout le monde sait ça, pas vrai les copains? Ah oui, j'ai bien envie de te prouver le contraire. Qu'est-ce que t'en dis? C'est quand tu veux, petite sœur. Oh là là là, qu'est-ce qu'ils vont encore inventer? Je suis sûre que t'es pas capable de traverser les rapides derrière moi. Trop fastoche. Le dernier arrivé de l'autre côté est une mauviette. Allez, vas-y. Attention, pas tomber. Sois prudente. Il y en a un qui va tomber, c'est sûr, ça va pas louper, vous verrez. Eh, vous entendez ce que je vous dis?
Oh, je ne crois pas. Par la boule a encore frappé. Au secours. Regardez, ils sont à égalité. Tu parles, c'était trop facile. Venez, j'ai une idée. Voilà, ça par exemple, c'est pas une épreuve pour les filles. Ah oui, tu crois? Eh bien, c'est ce qu'on va voir. Allez, à ton tour, Yam. Ni. Ouais, bravo! Super, Yamni, t'es la meilleure. C'est bon, parrain. Tu peux ouvrir les yeux maintenant. C'est terminé. T'es sûr? Cette fois, je ne vois plus qu'une seule épreuve pour nous départager. Les geysers. Non, pas les geysers. Dites-moi que vous n'êtes pas sérieux, là. Vous savez bien que papa et maman nous ont interdit d'aller là-bas tout seuls. On ne peut pas prévoir le moment où l'eau chaude va se mettre à jaillir. C'est un coup à se brûler les poils. Tu peux toujours abandonner, Wanji, si tu as vraiment trop peur des geysers. Tu peux toujours courir. Et c'est reparti pour un tour. Oh, j'ai une idée. Et si on disait que les filles sont aussi courageuses que les garçons et que les porcs épics ne sont que de gros froussards, hein? Qu'est-ce que vous en pensez? Oh là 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 là, moi je vous dis qu'on va vers de gros ennuis. C'est parti! Allez, vas-y, Nemo, montre-lui que c'est toi le meilleur. Plus vite, Wanji! Tu vas la gagner, cette course! Allez, plus vite, plus vite, plus vite. Oui, oui, oui. Les écoute pas, Yamni, c'est toi la plus forte. Te laisse surtout pas faire. Montre-leur de quoi une fille est capable. Wanji, ça va? Oui, rien de grave. Oh là là, t'as vu ça, parrain? On peut dire qu'il a eu chaud. Laisse-moi tranquille, Poum. J'ouvrirai les yeux que lorsqu'ils seront de retour parmi nous, avec tous leurs poils. Mais enfin, mais qu'est-ce qui leur prend à tous les deux? Ils risquent de se brûler. Et ce n'est pas tout. On dirait qu'un danger encore plus grand guette ces petits écervelés. Ranger! Yamné! T'as ton cas? Torque. Les amis, qu'est-ce qui se passe? Où êtes-vous? Attention! Waouh! J'ai tout vu depuis ma cachette. Il a mis Torque en fuite sans l'aide de personne. Pour Pain le téméraire, hip hip hip! Oh, vous savez, en fait, c'était pas grand-chose. Le tout, c'est de pas se laisser dominer par la peur. Ben, tu es quelqu'un de vraiment courageux. Et toi aussi, Yamni, tu es courageuse. Attention tout le monde, regardez bien. Je vais accomplir devant vous un exploit exceptionnel. Le plongeon du courage. Hé,
Sois prudent. Pas de soucis, les amis. Pain le téméraire ne craint aucun danger. Ni les pumas, ni les geysers, ni même les... Bravo, viva les téméraires! C'est un grand champion! Eh les amis, et si on allait se baigner maintenant? Vous venez? Allez-y, vous. Moi, je monte la garde. On sait jamais, Thor pourrait revenir. Oh oui, Wanji, moi les puces, ça fait du bien. Un porc-épic qui se montre aussi téméraire qu'un jeune loup. De mémoire de bison, je n'avais jamais vu ça. Les geysers. Partons à la découverte d'un phénomène naturel unique et surprenant, les geysers. C'est en Amérique du Nord que l'on trouve le plus grand nombre de geysers. Il y en a plus de 400. Les geysers sont créés par des sources d'eau chaude souterraines. Cette eau est chauffée par les roches et le magma qui se trouve sous l'écorce terrestre. Quand la température augmente, la pression aussi. Sous l'effet de cette pression, de l'eau et de la vapeur sont expulsées à la surface par des orifices étroits dans la roche. L'eau peut être soufflée à plusieurs dizaines de mètres de hauteur. Comme pour les volcans, certains entrent en éruption puis s'éteignent. D'autres, plus actifs, peuvent expulser des colonnes d'eau de façon régulière. Autour du geyser, la terre est aride. L'eau brûlante empêche toute végétation de pousser. Les animaux, quant à eux, évitent de traverser ce territoire. La nature nous réserve bien des surprises. À bientôt pour d'autres découvertes dans le monde de Tatanka.